Saib tus los kiag no no yog txiv ntxawm Muas Vaj nyob lub zos Naj Kob no tus na. Yuav muab los tso nrau nrog Xais Thoos Vaj nyob lub zos Xam Thoos tus tom no na. Twv nyiaj. Zaub kiag li no. Siv zog tiag tiag. Hauv qab pob ntseg. Nqes qab pob ntseg os. Nrau kiag neb tus tseem loj dua. Tso pa tiag tiag. Siv zog tiag tiag na. Ob tug no, yog tus no txeej, tus no txeej yawg vuag. Yawg vuag thiab yawg ntov tsis laib, yawg vuag tsis laib. Rau kev ib kaub zig los nres li no lawm. Siv zog tiag tiag na. Pem loo no ces cov nyob nyob hauv kub no. Ib xyoob nqa hlo. Siv zog tiag tiag li. Ua nram qab tshav lawm, tib no deb dhau. Tsis pub, nrug tib teg li mas tus no mas. Cov ntaub nploos no yog cov tawb daus qhov kiab yog cov no muab los. Nqe me me puag pem ntxov, pem qab ntxov xwb. Ces puag ta raug pob ntseg, puag ta kwv yog. Tus dub. Ces tib tug tswv los. Yog no tu ob tug os. Yog tu tus ntawd, yog tus ntej, tu tus tom ntej tus. Yog tu ob tug. Koj tuaj sab hauv ces npuaj tsis. Tus niag ntawd tsis tshua khov heev yog. Tab nqe yog lub pob ntseg xwb ces. Laus yeej nrau muaj ceem. Nyuam qhuav ntawd xwb tab tom muaj ceem. Nej cov thiaj mus nrov ntawm luag tej ces yus tus tab tom yuav nrau ces yus ua kiag mus ces mus nrau ces nrov ntawd. Txhob pab tiag tiag. Peb tawm los yog yus muab nej cov me nyuam thiab cas? Los tsis muab lwm tus thiab ne. Laj Txos yog tom tej Laj Txos yog. Hais kiag tias peb tsis pub cov nyuj peb Laj Txos yog. Laib xwb thiab. 60 phav lawm. Sib zog, zog tag lawm. Nej cov pa.